Arkanor zominoré añáráttun félai eri aái zagói foijjé. Otoso sei Arkanor zominoré añára hókumot goijjílam 354 bosór. Itihásor fistha meli soógoi, 354 bosór hókumot gorí aijja añáráttun ofor decót aái, añárár nam nicán mithi zargói. Ekmatro haron añárár bútor imani gairot, imani pawar musolmanor sontanor dilor bútor nái. E Arkanor zominot táite añára dui ek bosór urustul ónor fore añára kaferor loi mukabela goijjí dé, cúde gulai loi, cúde handa loi, cúde súri loi, cúde laçí loi. Aijja Ruáingar hátot eto boro ostro asé, eto boro Ruáingattún pawarful boro boro parti ól tákonor foreyó Arkanor zominoré dohól gorí nofarir. Arkanor zominot zai Islamor zanda, kolmar zanda urai ká nofarir. Ekmatro haron óiye dé dilottún, dilor mazé moutor dhor góli giyé goi, cóhidor muhábbot neeli giyé goi. Yíanor harone arekkán haron, duniyair mazé duniyar muhábbot zin asé ín góille goi, dinor muhábbot añáráttun neeli giyé goi. Thík né bethík? Etollá añára cóhidor muhábbot zomai faijjum né? Namate kó, cóhidor muhábbot zomai faijjum né? Moutor dhor dilottún neelai félai faijjum né? Allah añára beggúnoré cóhidor muhábbot dilot rakíbolla toufik enayot formok. Otoso añára har sontan, har gulam, har ummot, har bonda, yíanor ikká báfi sailé duniyair mazé tarár gulami, tarár sófar mazé tíyai tarár ham gorón accíl, ebar añára tarár ham nogorí harár ham gorír, ekká kiyal gorí soó sai. Gan baiddo baznar mahfilot óile manúic beci, waz mahfil, dini mahfilot óile manúic hom. Cúde haron diyan, duniyar muhábbot góli giyé goi dé, etollá ena hoó, hoó dé, onorá añáráttun zodi decóre dijital goittó mone hoó, onorár samne Cinaré soó, onorár samne Yuroporé soó, Yurop Amerikaré soó, ínoré samne ínoré sai, onorár decóre, onorár fararé, onorár górbarire dijital goró. Kintu Islame hoódde noó, duniyar befokké. Islame hoódde noó, onoré zodi onottún dijital goittó mone hoó, onoré zodi onottún cúndor goittó mone hoó, 1400 bosór fissá zai, foigamboror corittororé soó, foigamboror ahlak soó, sahábaye keramor sófot tíyo, sahábaye keramor súle súr milai tuáñra amol goró, onoggane dijital boni zaibagói, onoggane súr, ítara súre súr milai zodi solode ói, onoggane cúndor ói zaibagói. Aijja soó, sahábaye keram ólor súre súr milai zará soillé, Afganistanor Taleban, tará sahábaye keramor súre súr milai soillé, tarár dec dohól gorí faijjé. Folostinor mujahed ól, tará foigamboror sófot tíyai, foigamboror sahábaye keram ólor sófot tíyai, tará yó amol gorér, tará eto boro pawarful, Amerikar muúntun, Israilor muúntun tará aijja zuddó gorí farer, kintu añára ká nofarir? Ekmatro haron sahábaye keram ólor sófottú añára agí goi, boddinor sófottú agí goi, yíanor harone. Allah añára beggúnoré sahábaye keram ólor sófot táki ói beruddó goróyar, Islam dormor berudita goróyar sófottún nizor lesthíre hári di sahába wala amol gorí duniyaittún zabolla toufik enayot formok. Etollá zemon Dhaktor Ekbal hoiyé wa, دشت تو دشت ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Ó duniyar musolman ól, aijja Aziya duniyair mazé sahaba wala amol zettót manúicottún giyé goi, otoso sahaba walaye, sahaba ekram ókkole dinoré din no mani, raitoré rait no mani, foóroré foór no mani, añdároré añdár no mani, doriyaré doriya no mani, ei Islam dormo onor dóñr hañsé anonor for, onor dái Islam dormoré curno bicurno ar duliccát gorí di felaiyé. Etollá sahaba wala amolot, sahaba wala sofot, incállah tíyai faijjum né? Thaim céc ói giyé goi, etollá baiththám ikká uggwá hadis, ibá óilde honnúa onorár samne telawot gorílam. إن الرزق ليطلب العبد كما يطلبه أجله. Becók rizik ziín asé iíne manúic ókkolóre emón bafe tuwa, zendilla íbar moote íbare tuwa. Etollá yíanoré arek dhoilla gorí maana gorá zai, duiyán ciz eén asé, ziínoré manúic, ziínoré maincóttu tuwa no foré, maincóre tuwai dóre gái. Etollá Allah pak forwardegare alom añára beggúnoré Arkanor zominot zai abar dini somosto cizoré, dini somosto hazoré salu goríbolla toufik enayot formouk. Zagar mazé lamba cíyot fare, prai 1 bosór ba 1.5 bosór óit fare, mahfilot giyé dé eçé, endilla mahfilor mazé fusár loidde, "Ó wa musolman bóli hoór, musolmanor kolma uwá hoó sai?" Dhákottu ezzone foredde, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Aññí hoóidde, "Ó wa kolmar zagat musibotor dua ká foilla?" Manúic íba juab dedde, hoóde, ki hoiyúm? Eçé aái baade, 2-3 mac fore aññí Sillat giílam, 3 dinna mazé mazé zai, kintu 3 dinna zai thík asé. Baás baás cómor mazé eén eén zagat za fore, ze zagar mazé kolma nuaiyé, musibotor dua aiyé dé, eén eén zagat zai añáráttu hasól gorá fore né, etolla kolmar zagat musibotor dua aiyé zagói dé. Musolman. Hái re afsús. حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ۔ Allama Kobi Ikbale bout age lóti musolman ólore sotorko gorí di zargói. Ó duniyar musolman ól, ó duniyar poigamboror ummot ól, zei koumor cúru gare Hérattún Ikra cobdo di óiye, aziya 40-45 bosór for, 1445 bosór aiyonor for, ei zei koum 313 zone házaror mukabela goijjíl, ei koum házaro házaro ónor baade somainno kaferor samne porazito ór, no ziter, ítarattún fiça hár. Kiyá hoóit farónni? Ekmatro haron óiye dé, ei musolmanor dilor bútor imani gairot, imani pawar zinda nái. Etollá Allah Robbul Alamine añáráre zei córil diyé, zei háyat diyé, háyat yián Allar rastat haçaibólla náki Allar beruddó goré dinor rastat haçaibólla? Mato, Allar rastat haçaibólla náki Allar beruddó goré dinor rastat haçaibólla? Etollá Allah pak forwardegare alome ze ayat forilam, e ayatot hoór, والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Ó banda, tui duniyair mazé no accíli, tui honó kiyór kabeliyot loiyóre duniyair mazé aái faijjós de noó. Tui tháijjós de dóronir kabeliyot loi aññí maar feçottún duniyait aái faijjí. Tui tháijjós de dhakthoror injekconor kabeliyot loi duniyait aái faijjí. Allah hoódde noó, noó. والله أخرجكم، خرجكم noó, أخرجكم. Allah hoódde aññí toré tor maar tin ondokarittún neelai duniyair mazé anílam. Duniyait anonor baade tui honó dóronor sis magi nozaintí, tottú búk lagilé bát magi nozaintí, tottún kúda lagilé bát magi nozaintí, kintu bát magi nozanilé yó aññí Allah Robbul Alamin tor hañdáni loi, tor maar ontor loiyóre eén ekkán tar fitting gorí dilam, ze tar duniyair sóge ine dahá noza, yián óilde muhabbotor tar. Fuaye dhulonot hañdibó, maa bou sánat táiyoré ót faibó. Fuaye dhulonor mazé hañdibó, maa ólla duare táiyoré ót faibó. Añár fuattún búk laiggé hañder, añár fuattún fanir tore laiggé hañder hoói tor maar dháke aái baade toré dud di thánda gorédde noó né? Ó bonda, tui tháijjós de iín beggúlun tor maar habiliyot, dhakthoror habiliyot, iín beggúlun dóronir habiliyot. Kintu Allah hoódde noó, noó. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Tor maar feçottún aññí neelonor baade zei toré sók dilam, han dilam, át dilam, théng dilam, iín cúde duniyair mazé tui át dilam de cúde mobail sibi sibi cómoi nosto goríbolla noó, sók dilam de tui cúde filim sai saiyóre cómoi nosto goríbolla noó, théng dilam de cúde beroddo rastat zai zaiyóre, behuda hamot zai zaiyóre tor cómoi nosto goríbolla noó. Edúkkun beggúlun di de aññí Allar dinoré duniyait bijoy goríbolla. Subhanallah. سبق پر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ سبق پر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ Etollá, eto Allah Robbul Alamin zedún añáráre niyamot diyé, beggúlun Allar rastat hóssa goríbolla. Allar rasta honnán, zei zagat dinor beruddó ham soler, zei zagat dini ham homi giyói, sei zagat zai dini awaz tula, sei zagat zai dinor hotábattára calu gora, sei zagat zai dinor fottí ek hazoré calu gorí diya. Thík né bethík? Etollá aziya só, añárar bútor imani gairot, imani pawar nai de etollá, bútor imani gairot, imani pawar homi giyói. Kiyólla homi giyói? Añárar bútor duniyar muhábbot goli giyói, dinor muhábbot neeli giyói. Añárar bútor moutor dhor goli giyói, cóhidor muhábbot dilottún neeli giyói goi. Otoso ei Etollá Allah Robbul Alamin muyaddon onoráre moutor dhor dilottún neela félai, ei duniyar lainottún hóthi zai, sahába wala amolot ahérator lainot fori, Allah Robbul Alamin muyaddon onoráre duniyaittún iman amol banai zai faribólla toufik enayot formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.